sunglawi tukmi HBA Youth Department hruainak in HBA online Christmas hman khawhnak caan ṭha sunglawi Bawipa nih a kan pek caah Bawipa min kan thangṭhat. Hi program tlam a tlinter awk ding caah Bawipa nih a hmanmi Khrihfabu le mino hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha lunglawmhnak vun langhter tak ka duh. Cun pumpak cio ka chim ti la lo youth secretary nih a chimmi kha ka vun i rinh lai i kan thawngṭha chim dan hi caan khiah piakmi te a si caah tawi tein thawngṭha vun i hrawmnak lei tu ah kan vung kal lai. Bible ca ka rak i thimmi hi ka rel ti lai lo, a chim tu in ka chim lai. Matthai thawngṭha dal hnihnak relnak 13 in 18 chung kha a si lai i i Bible ca kan rel tikah Christmas caan i a cang hnga lo ding thil ngaihchiatnak le lungkuainak le ṭah ai hramnak nih hmunhma a laknak kha a si. Tuchun ah hin Christmas lawmhnak kan ti lio ah ka tlangtar hi Christmas ṭahnak, Christmas hrum ainak ti tu in tlang hun tar khi ka duhmi si. Mah ca cun Matthai thawngṭha dal nih relnak 13 in 18 chungah cun zeidah um ti ahcun Joseph le Mary nih an naute Jesuh Egypt ram i an hei zampinak kong kha a si. Zantim khuamang mitkuh thawt lio ah an i thawh i Egypt ram ah an zamnak tuar innak kha a si. A tangah kan vun hmuh ṭhan rihmi cu an tliaktakmi Bethlehem khua ah ngakchia kum hnih tang an thah dih hna ruangah ṭah ai hramnak mitthli tlaknak le ngamh khawh ti lo tiang Bethlehem ah mitthli a tlaknak kong kha kan hmuh i Christmas caan hi lawmhnak lawng a rak si hrimhrim lo, mitthli tlaknak le hrum ainak zong a rak i tel hrimhrim ti kha hi a drama khin kan hmuh. Luka nih a ṭialnak a si ahcun mi zapi ca i thawngṭha a rak aupitu vanmi hna aw-an dawhdawh thlumthlum kha a chim i vanmi nih khuaia hla dawh an saknak lunglawmhnak thawng kha a kan thanh i cuticun tuukhal hna nih Jesuh Khrih an va biaknak lawmhnak hna kha a hun ṭial. Sihmanhsehlaw Matthai nih hrelh lo tein a ṭialmi cu siangpahrang an rak i orh tuk cangmi siangpahrang ṭhalo kut in a kan luatpi ding mikhamhtu a ra siangpahrang bak a si ti a langhter caah siangpahrang a ṭuan cia pa a nupi hmanh a thatmi, a fale zong zawnruahnak um loin a that ngammi, miṭhalo ngaimi siangpahrang a ṭuan lioah amah a hun chang khomi, amah uknak a hun thleng kho ding siangpahrang pakhat a ra ti Matthai nih a hun ṭial tikah mifim hna a hun biakter i a hun biakter ti tikah mifim hna nih an biaknak kong kha a hun ṭial i zeicah cun siangpahrang cu mifim le laksawng ṭhaṭha in biak a herhnak kong kha a hun ṭialmi kha a si. I mifim nih ṭha tein an biak khawh tikah mifim hna an hung kir le cangka piahtana harnak a tlung. Zeicah siangpahrang pakhat kha siangpahrang nih hun sersiam ṭhannak, hmunhma hun lak le hun chuhnak ding ca i thil a hung cangmi a si caah piahtana a chuak, harnak a tlung. A tlungmi cu siangpahrang a ra an timi pa thah dingah kawl hram kha a hlun pa nih ai ot colh tikah kha Khapa kha thah a hau ti thahnak program a suai le cangka vanmi nih Moses le Mary, Joseph le Mary cu an an chimh hna. An chimhmi hna cu zanṭim khuamang ah a si. An mitkuh thawt lio a si. Nausem he khua an sak lio a si. Kha a nu le naute kha pawhpi hna law Egypt ram ah zampi hna ti kha thawng thanhmi si. Zohhmanh law zeitluk harnak dih dah a vun tlunh ṭhan hna nu le pa le Mary le Joseph kha. Cu lawng si lo an va zam i. an tliktakmi Bethlehem khua ah khan Jesuh bantuk naute kum zat hrawng a simi kum hnih tang paohpaoh thah dih dingin Herod nih nawl a vun chuah tikah khan vanmi hlasaknak le mifim hna laksawng an i put i nuam tein Jesuh an biaknak muisam vialte cu mitthli tlaknak le launak le ngaihchiatnak ai thleng dih. Ralkap an hun i thawh i nawl chuah le cangka in inn kip ah ngakchia an kawl. An luhhnawh hna khoi nan fa khoika nan chiah an kawl hna i zeitluk in dah mah Christmas caan ah khan nu le pa hna thinphang an um, thlalau an um. An hmuhmi kip Bible ca an thah ti cu um lo nain Rachel ngamh khawh lo tiang a ṭap tiah kan hmuh cang hnu kha cu an thi tinak kha si, an thah hna tinak kha si. Mah ca cun siangpahrang ṭhalo hmunhma a lak lio ah hun sersiam awk i ai thawhmi siangpahrang a hun cawlcangh ve tikah cun harnak, retheihnak, mitthli tlaknak nih a hun zulh hrimhrim ti kha hmasabik te ah vun chim tak ka duh. Cucaah ka bia ka vun tawiter lai i a pakhatnak chim ka duhmi cu tunai kan chimmi tuanbia chungah khan naute an kawl cuahmah hna. Ralkap aw an thangthang mitlerhnak ṭhaṭha aw an hranghrang nih inn chung an hun luh cuahmah i ngakchia hmuhmi kip an vun thah cuahmah mi harnak khi nihin kan Christmas ah hin kan pawngkam ah tampi kan hmuh. Hi harnak pi hi Bawipa nih a hmuh tikah a kan zoh sawh ko maw ti hi khua kan ruah caan tampi. Sihmanhsehlaw Christmas kan timi cu cu bantuk harnak he ai ṭhen kho lomi vawlei ah kan sin i tuarpi awk ding ca a rami nausem chuahcam tuak si. Van i a um rua te kan ruahmi kan sin vawlei ah kan har tuarpi awk ding ca a rami naute a si. Jesuh Khrih kan Pathian cu vawlei ah kan tuarmi tuarpi awkah, kan inmi inpi awkah, kan thisen a luannak ah luan ve awkah, kan thih thih ve awkah hin tu kum Christmas si kan sinah Jesuh Khrih vawlei ah kan nun a rak i hrawm. Nun hrawm awk ah vawlei ah a ra. Paul Nita nih a cauk pakhat te a rak ṭialmi pakhat cu zei a si ti caah a cauk i biahmaiṭhi pakhat ah darkhing pahnih aw a thang ṭi ti. Pakhat darkhing cu alarm bell timi khi alarm bell ti cu a chiat a kan piahtu silo ralrin a kan petu darkhing. Pakhat cu invitation bell ti hi sawmnak darkhing. Christmas caan ah hin thawng a thang. Nihin ah a thang ṭimi thawng hi lunglawmhnak thawng ṭha mi vialte ca a thang ko. Vanmi zong nih hla an sak. Sihmanhsehlaw cu sin i a thang vemi cu Rachel ṭah thawng a si. Joseph le Mary nganfahnak kha a si. Cuticun an tuar innak ah vawlei ah hin ṭhen awk ṭhalomi harnak hrawmpi dingah Jesuh Khrih vawlei a ra ti kha nihin pakhatnak. A pahnihnak ah Mary le Joseph tho u pok u tiah a ti hna ah hin vun ruah a har ngaingai. Bethlehem min Egypt ram i kal awk ding ca ram dang pi si, miphun dang ram. Ma cu va kal awk ding ca i zanṭim khuamang khuakhan cu a foi lo ngaingai ding si. Visa tah zeitin an tuah lai? Khi va ṭhut va dirnak tah zeitin an tuah lai? Joseph thluak a fah lai ning. Sihmanhsehlaw Pathian bia a si caah Messiah vawlei ah a ra, mikhamtu a si tiah an thanhmi pa kilven awk ding caah hin Joseph a ralṭha taktak. Dinnak bawipa kilven awk ding caan ralṭha tein Egypt ram ah a pawhpi, an pawhpi. A dingmi bawi, mi uktu kan ca siangpahrang kilkawi hi zeitluk in dah a har ti kha hika hmun ah a hung lang. Sihmanhsehlaw an fian lomi khual lampi cu an pok i a hruai ṭhiamṭhiam hna. Lungkua an lupi zongah ralkap nih an hei kher hna khan maibawk nih a zelh i an kirtak hna. An lamthluan a fiang lomi pi, an ṭih ngaimi khual lam ah a hruaitu hna hi kan Pathian hrimhrim kan Pathian lila kha a si i nihin kan khuallam kan kal rih laimi dinnak ṭan in kar kan hlan cuahmah rih laimi hi a har tuk lai. Joseph le Mary nih an tuar cia a si. Dinnak bawipa hi maw chu khawng sual na lai, hmunhma la hrim seh tiah an kilkawi i an kalpi cuahmah lio in a har tuk ko lai nain a kan hruaitu cu Pathian lila a si. Cu a fiang lomi kan khuallampi kal awk ding ca i a kan umpi thaizing kong a theitu kan hmai a theitu Bawipa dakaw nihin vawlei a rat hi si cu, nihin kan nun a rak kan hrawm hi a si cu. Tikah pahnihnak, pathumnak ahcun an zampi i a luat. Sihmanhsehlaw a rung luat lomi ngakchia tampi an thi. Jesuh Khrih dinnak bawi hi luat ko hmanh sehlaw vawlei a si caah a nung kho hlei lo, a thi ṭhan. Calvary tlang ah a thi ṭhiamṭhiam. A thih ding balte mi vialte caah kan sual ngaihthiamnak ding caah a thi i thlan an vui i a tho ṭhan. Cucu Christmas hi a ngeitu Bawipa kan ti lengmang mi a thil ti khawhnak cu a si. A thi nain anih cu a tho ṭhan. Ho caah? Kannih caah. Thihnak teitu Bawi nihin kan vawlei a rat si. A fiang tukmi cu nihin ah hin thih ding hi kan fiang cio. A fiang bik a si. Hmailei kong kan fiang lo nain kan fianmi cu thihnak kong hi si. Kan thi cio lai. Tu lio hoi na cun thih ding hi a hmun a tam chin. Thih ding hi a ruang a tam chin. Zawt kong ah, ral kong ah kan him hrimhrim ti lo. Thih ding hi kan fiang i thihnak lam a tam chinchin. Sihmanhsehlaw nihin Christmas ah kan sin a phanmi hi thihnak teitu Bawi si. Thihnak teipiaktu si awk ding caah vawlei a ra. Cucaah dawtmi hawikom dawt hna, online in thawngṭha rak i hrawmmi vialte, nihin Christmas muisam ah hin lunglawmhnak nakin ngaihchiatnak thawng a thang deuh. Lunglennak le lungkuainak darkhing a thang deuh. Cu darkhing a than i kan tuar a fah tuk lio le hmailei kan i ruahchanmi fiang lo pi kar kan hlan cuahmah lio ah hin a kan tuarpitu, a kan hruaitu a si. Kan phanh khawhmi lamthluan phan manh loin thih le loh nih a kan chiahmi tampi kan um lio ah thihnak teitu bawi nihin ah a chuak i thihnak teitu bawi kan ngeih caah vawlei ah hin kan inn a si lo, thlan kan donghnak si lo ti kha nihin ah thazaang kan laknak dingah ṭahnak chung i Christmas ṭahnak chung i thawngṭha i hrawm dingin van chim ta ka duhmi si. Tampi kai lawm. Pathian nih thluachuahnak seh.